Thuhilhkikna lian 28, a neu 12 pan 13 ciang sim ni ngei. A hunhunin na leitang uh ah guah a zuksak nading le na khut ah na nasepna sa khempeuh thupha hong piak nadingin Topa in a kicing ama vankholna vantung hong honsak ding hi. Nangmah in minamte tungah leitawi na pia kei ding a, leitawi na la kei ding hi. Limtakin na zuih ding a, tuni-a ka hong gen Topa na Pasian hong thupiakte na man leh Topa in a lamin hong bawlin a mei lamin hong bawl lo ding a, tungnung denin na nuainung kei ding hi. Mun khat sim lai ding hi. Lungdamna Johan a lian 10, amaute tungah a hu mut a, Kha Siangtho ngah ta un, a ci hi. 23na, mi khatpeuh ama mawhnate na maisak uh leh kimaisak ding a, mi khatpeuh a mawhnate na ciapteh uh leh a kiciamteh ding hi, a ci hi. Topa kammal eite tan ciat a ding a takin Topan thupha piaksak ta hen. Lungdam ei leh. Tuni i hunte Topa na hi ciang gualzawhpih i lai khawng zong hong hoih kei le zong gen unla, ken bel hong gen samsam pak ning in ah, ka tuni Pasian ompihna tawh, Pasian hehpihnate sangin ah hun nuam hun phate, hun gilo mah ta se leh, hunte sia mahmah ta se leh, i Topa Pasian in ah a tate hih bangin ah hoihna phatnate, Pasian itna le Pasian hong ompihna, Pasian letnate, Pasian thupitnate gen ding in ah hun pha khat Topa in piak kik manin ah i Topa Pasian tungah lungdamna puak masa hang. In ah, tuma tulai khangthakte in bel thei lo ding a, tuma kum 1857 kim in ah, i Zogam ah Meitei tapong, Meitei gal ci-in ah i pu sawnsawn pekpekte in ah a na thuak uh Meitei gal om in, Meiteite tawh kidona om in ah, tua zawh tak ciang 1900 kim pawl ciangin ah, 10 kim pawl ah, leitung galpi masa hong om in ah, piang in ah, cih bang danin, tua zawh tak ciang ah 1942 kum khawng pat panin ah, Dutiya Kaba Sit ci-in ah leitung galpi nihna cih bang hong piang to in ah, tua khit tak ciangin ah 62, 63 kum kim pawl ciangin ah Thualzen gal ci-in ah, i Tedim gam ah hong tung leuleu in cih bang dan, sadaihte khawng kihal in ah, cih bang dan in ah om toto in ah, tu hun pen i nuntakna sungah, a gal sungah a kinungta i hihnate a banban in kimu to in ah, khanglui lai-ate i genna om tawh kizui in ah, hih Meitei gal bang pen bel ken Meitei be i cih, Meitei be vom bang bang pen bang hanga Meitei be kici hiam cih leh, hih Meiteite in ah, India gam panin ah i Tedim gam, Zogam hong sim tak ciangin ah, amau nakpi takin ah kiging uh in ah, khaici nangawn hong keng hi a, tua khaici uh i pu i pate in ah na thei lo ahih manin ah Meitei be na na ci a, tua Meitei be vom a malneute maw, i cih pen Meiteite i hong puak uh cih dan, cih bang danin ah om toto in ah, i tangthu pen hih bang danin ah om to. Tua ahih manin ah tu hun pen a lauhuai hun le hun nunung hi a, Mate lian 24 sung a i sim tak ciangin ah hun nunung sungah kiom ahih lam, a lauhuai haksatna le gal le sate omnate, kei kong pai kik tak ciang, kong pai kong kuan tak ciangin ah, itna kiam ding a, mi nam khat le nam khat kido ding a, gam khat le gam khat kido ding a, pata ahi zongin ah, a kithah nadingin ah kilehhekna om ding a, teeknu le monute kilem lohnate om ding a, cih bang dan nu le tate kikal, pa le tate kikal cih bang buaina tampi tak hong piang toto ding a, tua khit tak ciangin ah tua pen hun nunung ahihnate, hun gimna kipatna hi ta hi a cih pen tu hun laitakin ah gimna hun a kipan hi ci-in ah tuat leng, ngaihsun leng zong kikhial lo mai ding hi. A diakdiakin ah a mun dangdang gen kei leng, i omna gam tuamtuam ah ahi zongin, Kawlgam ah ahi zongin, mun tuamtuam ah, Malaysia ahi zongin, koikoi mun ah, USA ahi zongin, i omna mun tek ah, a gamgam tek ah buaina, i Zogam ah, Khamtung gam ah galgim nakpi takin nam in ah, minam khat le nam khat kidona, kihekna, kilangpanna om ding a cihte pen tu hun hi cih i phawk ding thupi sa ing. Mate Lai Siangtho 24 sungah na genna mah bangin ah, tuni-in ah nakpi a eite i kigin hun mahmah ta hi cih zong kipulak nuam le tha kipan pia nuam hi hang. Denai Lai Siangtho simna sungah a masa penpen in ah i thulu dingin ah khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian eite Kha Siangtho eite in pia nuam, eite Kha Siangtho tawh a kalsuan nuam, tu hun ciangin ah i nuntakna sungah Kha Siangtho lo tawh bangmah ma kitun lo ding, Lai Siangtho sungah, Jeremiah sungah ahi zongin ah a genna mah bangin ah, note thagum hatna hi lo, note i vangliatna hi lo, keima Kha bek tawh note na nungta ding uh a, na ma uh na tun ding uh hi a cih Lai Siangtho a mah bangin ah, tuni-in ah zong eite Topa Kha a cih in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho hi a, tuni-in ah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah a om lo, Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in ah, a Pa, Ta, Kha Siangtho thumgawm Pasian khat cih pen a Lai Siangtho sung lian ah na om lo mah. Ahi hangin ah ei thu um mi, tapidaw mite in ah Pa om a, Tapa om a, Kha Siangtho om hi i cih mah bangin thumgawm Pasian khat a umte hi hang a, tuni-in ah thumgawm Pasian khat i hihna sungah tu hun diakdiak pen, Topa Jesu in ah Johan a lian 20 sung bangah i sim toh tak ciangin ah bang kimu a hiam cih leh, Topa Jesu in ah nungzuite tawh na sep laitakin ah, nakpi takin ah lungdamna thu genin, na lamdang tuamtuamte bawlin ah, a nungzuite zong nuamsa mahmah uh in ah, lungmuang mahmah laitakin ah, Topa Jesu pen a galte khut sungah, galte khut sung tun tak ciangin ah, amah a tomin a gen to leng amah hong si-in, ni thum khit ciang tho kikin hong thawh kik khit tak ciangin ah leitungah ni 40 bek, kha khat le ni 10 bek leitungah hong om lai-in ah, tua khit tak ciangin, Pa kiangah kei ka pai ding a, ci-in ah, lian 20, a neu 17 panin khawng na simsuk leng bang kimu a hiam cih leh, tuni-in note tawh kong omkhawm tawntung kei ding a, kei vantungah ka kahto ding a, note tawh a hong omkhawm dingin ah, Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding hi. Kei paito kei leng vantung panin ah ka Pa in ah Kha Siangtho Huhpa in sawl thei lo ding ahih manin kei ka va paito kul ding hi, ci-in ah Topa Jesu in nungzuite tungah kamvai khakin ah a na gen tak ciang nungzuite zong amah tawh omkhop laitakin nuamsa in lungmuang khamuang in ah om uh a, ahi zongin ah, tua banga Topa Jesu in ah kam nunung pen a vaikhak tak ciangin ah, linglawngin dipkua in, Topa nang pai mawk lecin, nang om nawn kei lecin ko teng guakin bangci nasep ding a, bangci kalsuan a, bangci nuntak ding kei uam ci-in ah lunghiang mahmah, lungneu mahmah in ah, nungzuite om in, ahi zongin ah, Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, a ban a simsuk lai lehang bang kimu hiam cih leh, kei ka Pa kiangah tu-in ah ka pai ding a, keima Pa le note Pa, kei Pasian le note Pasian ci ahih manin ah, tuni-in ah Topa Jesu i Pa bek hi lo-in ah Pa Pasian pen ei thu um mite, tapidaw mite, piangthak mite zong in ah eite adingin zong i Pa taktak hi, ci-in ah, kiphawksak nuam hi hang. Gentehna khat gen leng, ko bang hih lai santakah tu laitakin ah, naupangte hiah David bang pen bel, Tu laitak naupang ahih mah bangin ah a lungsim pen siang mahmah in ah, na khat peuhpeuh, ka pa ahi zongin ah ka pa na cih leh hi ci-in ah, ka pa na ci kei, ka pa ci-in ah na khat peuhpeuh thu dong tantan in ah, thu thei nuam in a pa tungah dong tangtang in ah ahi zang mah in ah, tu-in ah leitung a i nuntak sungah i pa i muan pen hi a, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Pasian upna pen naupang bangin ah na na um un, upna sungah naupang bangin ah lungsim, naupang lungsim na na nei un, a cih mah banga lunghiatna khat zong nei lo, tua Pasian upna sungah eite ni hi leh lunghiang den, ei a ngengsate, a golsate i lunghiang Pasian ci napi hangin ah, ahi zongin ah za pom ngam lo i hih manin ah 70%, 50 bang ciang bek pom in ah, tua lo teng khempeuh ei leitung deihna, ei leitung ngaihsutnate mah kithupisak kha ahih manin ah Pasian pen 100% kipom zo lo ahih manin Pasian i muan zah dingin ah kimuang zo lo hi. Tua ahih manin ah Thuhilhsia sungah i sim tak ciangin, Thuhilhkikna sung khawngah i et tak ciangin ah Israel mite sal sungah a om laitakin Pasian in ah hih sal panin Egypt-te khut sung pan, Egypt kumpipa khut sung panin ah taikha unla, Khanaan gam bawngnawi le khuaizu a luanna munah paikhia un ci-in ah deihsak takin, lainat takin ah sawl in ah, ahi laitakin amaute lamkalah a pai uh ciangin ah cimawhin, genthei-in San Tuipi a kan khit uh tak ciangin ah a galah Jordan gun om lai ahih manin tu Jordan gun pen i a galah pen Khanaan gam a kicihna mun, bawngnawi le khuaizu a luanna mun Jordan i gun gal khat ahih manin ah, tuni-in ah tua Jordan gun galah a tun theihna ding uh in ah Pasian in ah deihsak takin ah a paisak laitakin amaute lamkalah phunin, Lai Siangtho siamte genna ni 13 a a tun ding uh pen ni 40, kum 40 tak paisak a, hih kum 40 sung a paina uh sungah bang na kimu a hiam cih leh, Pasian in ah a dan piakna hi in kum 40 sung pai in ah, haksatnate thuakin sehnel gamah nisa in, keugaw gamah a om laitakin tui a duh ciangin ah Pasian in tui mah na pia in Mosi tungtawnin ah a na duh tak ciangin ah Pasian in van panin ah manna pia in, tua khit tak ciangin ah amaute lungkim thei lo in ah Pasian tungah kikosak in ah phun ngeingai in ah, a phun ngeingai tak uh ciangin ah Pasian in ah a mite it lua, lainat lua ahih manin ah, sa a duh tak ciangun, sa nget tak uh ciangin ah tuipi lam panin ah huih nakpi takin nungsakin, vamim bekbek a gaih zawh loh zah ding un ah kha khat sung bang a nekkhop ding uh sa bekbek tawh na na vak ci bang danin ah a mi Israel-te na it mahmah in ah na angvan vauvau, a na angpom tantan uh Pasian in ah na hi a. Tu-in ah Israel mite mah bangin ah zong ei tu laitakin ah thu um mite i nuntakna sungah khat veivei kiphun kha, Pasian tungah kiphun kha zel, kiphun kha zel in ah i nat ciang ahi zongin ah i sipuazi khat a senpi loh tak ciangin ah ban khat a senpi loh tak ciangin ah kiphun khan, Pasian kiphun khan san kha pahpah zel in Israel mite mah tawh kibang hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite nuntakna sungah bangzah takin phun zel in ah, Pasian nungngat phial bah ta lehang Pasian in ah hong taisan ngei lo, hong nusia ngei lo Pasian belin muang in ah amah a um eite i hih manin ah tuni-in ah Pasian tungah nakpi taka lungdamna i koh tangtang ding pen a manpha le a thupi mahmah ka tuat ahi hi. Tua ahih manin tu-in ah David in ah tawmkhat Lai Siangtho sungah hih David nuntakna tawh tawm en to pak lehang David pen bel Pasian lungtuak pa, Pasian maipha muh pa kici in ah Lai Siangtho sungah om a, Samuel nihna sung khawngah i sim to tak ciangin ah David i tangthute, David i thumanna le Late sungah i et tak ciangin ah Late nambat 119, dawng 10na bangah i sim tak ciangin ah bangci David in ah Topa ka lungsim khempeuh tawh nang kong zong hi, a cih bangmah in ah tuni in ah ei Tapidaw thu um mite in ah i lungsim khempeuh tawh Topa i zon dih pen a thupi, a manpha mahmah, a lian penpen thupi hi. Tang 11na ah bang na gen leuleu hiam cih leh, nangma tungah ka hong khelh loh nadingin na thute ka lungsim sungah ka khol hi, a cih mah bangin tuni in ah nangma tungah ka khelh loh nadingin ah nangma thute ka lungsim ah ka khol hi, a cih mah bang tuni in ah ei thu um mite in ah i nuntakna sungah i khelh loh nading, Pasian deihna bangah i kalsuan tawntung zawh nadingin ah ama thute David mah bangin a thute a khol a tate i hih nadingin ah Topa in ah mimal kim thupha piaksak hen cih zong tha kipia nuam le kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu-in Lai Siangtho sungah den a i simna Thuhilhkikna lian 28 a tang 13na panin a i sim sungna mah bangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian in ah a tate hong it in, Israel mite zong na it lua mahmah ahih manin ah, a it mahmah mah bangin ah Pasian in ah thu kamciam na pia to in, ka thupiaknate, ka thukhamte hoihtakin ah na zuih uh a, na cihtakna kua le note a mei lamin ah kong bawl kei dih a, a lu lamin kong koih dih hi. Note na nunung ngei kei dih uh a, a tungnung in ah kong koih tawntung dih, a ci Topa ahih manin ah tuni in ah zong ei a thu um a tate pen ama thupiakna bang, ama cihna banga i nuntak a, i up a, i muannate, Israel mite Topa Jesu in ah, Pasian in ah ama hun lai in ah bang na ci hiam cih leh, i Thuciam Lui sung bangah a mite na it in na kem nuam, na don toto, na angvan den uh ahi zah khat in ah, ahi hang amaute in thu na mang lo in ah, lam pial zel, khatvei le vei lamah pial zel, khatvei le tak lamah pial zel in ah, a biak Pasian uh nungngat in, amaute bawltawm milimte peuh, suang milimte peuh bawltawm suitawm in, suang milimte peuh suitawm bawltawm in ah, tuate mai-ah a kun tak ciang Pasian heh lua mahmah ahih manin ah tuni in ah, note ka thupiakna bang zui lo na hih manun ah note dan kong pia dih hi, a cih mah bangin ah, Topa Pasian a zuau ngei lo Pasian a dan pia takpi in kum 40 sung, hiah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Mosi pen kum 120 na nungta in, Mosi a teek kuan tak ciangin ah, Topa Pasian in ah, nang pen Mosi tungah Kanaan gam na mu kei dih a, ahi zongin ah nang tangin ah, nang nungah, nangma a dingin ah na muan ahi ka mite mi nih, Kaleb le Joshua bekin ah nangma Kanaan gam bawngnawi le khuaizu a luanna mun luah zo dih hi, a cih mah bangin hih Kanaan gamah a paipih laitak un Egypt mite, Egypt khut sungah amaute, Israel mite pen Lai Siangtho sungah teng guk bang ci-in ah ahi zongin ah, pasal ciltel teng guk bang ci-in ah ahi zongin ah, Lai Siangtho siamte na genna ah numei naupang tawh sim teng 20 pan teng 30 bang kikal pha dih hi, ci-in ah tua teng khempeuh Mosi in ah na makaih to, a kikal ah phunna ciangna tampi tak om, Pasian phunsan, Egypt ah khan om lo a hiam, Egypt ah, Egypt gamah si zaw leng a hoih zaw dih hi, bang hangin ah hih lai mun san ah Topa in paipih hiam, ci-in ah Pasian phunsan in, ahi zongin Pasian in ah, a phun tak uh ciangin ah dan pia in Kaleb le Joshua te gam en dingin ah Kanaan gam a paisak laitak un ah a lawmte Mosi in ah na mite lakah beh khat panin ah khat ta cial inla, khat ta teelkha inla, beh 12, mihing 12te Kanaan gam en dingin paisak in a cih laitakin ah, a lawmte 10te pen bel lungkia in ah a hoih lo lam bekin ah mu in, eite in ah tua Kanaan gam mite gol lua mahmah ahih manin ah zozo kei ni, ci-in ah, om laitak un ah amau lungkia in a mipihte tungah tua danin ah, mihing 10te Pasian phunsan kawm le a mai uh a, a mai a muh uh a mite, Kanaan mite pen gol lua mahmah, Anak mite cih bang, Amor mite ahih manin ah kihta uh ahih manin ah lungkiatna ding gen un, lungkia in ah om hi. Ahi a tua om mah bangin ah amaute khempeuh pen Pasian in amaute tungah samsiatna pia in ah a luang teng khempeuh uh tua lamkal ah a muat cip dongin ah na na koih a, ahi zongin ah tua santak ah Lai Siangtho sungah Thuhilhkikna a lian 29na sunglam a et tak ciangin ah bang na kimu to hiam cih leh, Joshua le Caleb-te tungah Pasian in ah misimna nei un a cih laitakin ah, misimna na nei in ah tua laitakah mi a kisim tak uh ciangin amaute hih Kanaan gam a pai dingin ah a kilamen uh ahi, amaute a ham teng khempeuh pai zo loin kum 20 nuaisiah teng bek Kanaan gam musakin kum 20 tungsiah khempeuh lamkal ah sisak mangin ah gimna tawlna pia in, a tua lo kum 20 nuaisiah bekin ah Kanaan gam luah zo Caleb le Joshua bekin ah tua danin ah Pasian mai, Pasian kamciamna ahi Kanaan gam bawngnawi le khuaizu a luanna mun tung zo hi. Tuni in ah zong ei thu-um mi a tate pen Pasian kamciamna le Pasian cihna bangin ah Thuhilhkikna sungah hong genna mah bangin ah hoih taka Pasian thupiaknate, Pasian i hong kamciamnate i man a i zuih nak leh, Pasian i geelna bangin ah vantung Pasian kumpi gam a luah dingte i hi bek hi cih zong kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Israel mite Topa Pasian in ah Israel mite tungah note bek hi loin ah na tate, na pu na pate uh tung pan a ka kamciamsa ahi hih Kanaan gam na luah theih nading un note in ah hanciam unla, note in ah hoihtakin ka thuciamna le ka thupiaknate na zui un. Tua bangin na zuih nak uh leh hih Kanaan gam na tung kim ding uh hi a cih mah bangin ah tuni in ah eite zong Pasian thupiakna bang, Pasian i hong kamvaikhakna bang a nungta, ama cihna banga a umte, a muangte i hih nading Topa in ah mimal kim tungah thathak hong guan hen la. I tawm nadingin ah den a Lai Siangtho simna ahi Johan a lian 20, a neu 23, 22na sungah bang na gen a hiam ci i simkiknate i a om mah bangin ah, note tungah bangci a na hihna khempeuh ah, a Lai Siangtho mahmah sim dih ni. Hih thute a gen khit ciangin amaute tungah a hun a hum mut a, Kha Siangtho ngah ta un a ci hi. Tuni in ah eite Kha Siangtho hun ahih mah bangin Kha Siangtho a nei kim ding, Kha Siangtho tawh a nungta tate i hih nak leh bangbang ahi zongin ah i nuntakna sungah guallelhna le tavaihna om lo ding hang a, gualzo tawntung ding hang. Tuni nuntakna sungah bang kisam a, Pasian i muh theih nadingin, Pasian lamah i kalsuanna le i picin theih nadingin ah bang kisam a hiam cih leh, Mangmuhna a lian 3 a neu 18 ah, a zumhuaipi le a hoih lopi a na om loh nading un kei kiangah puanpak hong lei unla, na mitte uh in khua muh theih nadingin ah kei kiangah mitza hong nuh un, ci-in ah a na cih mah bangin tuni in ah i mit a hong humsak ahi, i zahtakhuainate khempeuh panin ah i kisel theih nadingin ama kiangah, Pasian Topa Jesu kiangah ama puan lei a, ama kiangah puan sil a, ama puan sil a, ama kiangah mitza ngen a, i nuh nak leh i mit a hong dal ahi dawimangpa i khimna khempeuhte hong kihong ding a, Pasian kumpi gam i mimal kim in ah a luah thei le a tung kim thei bek ding hi hang a, tuni in ah Pasian thu kamciamna banga a nungta a tate mimal kim i hih nadingin ah Topa in ah thupha pia hen la, tuni a i banga i genna a hoih sunsun a omte, i biak Pasian in ah thupha piaksakin note a dingin ah thu manpha a nuntakpih theih kammalte Topan suaksak hen cih tua teng a kigen hi ei. Lungdam ei, lei hunte chairman nu tawh ngap kik ni.